Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, fila hikas ho ha'u Agapito dos Santos ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka importánsia husi ezisténsia Sentru Peskiza no Formasaun Espesializada iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ne'e maluk sira, ba edisaun ohin nian marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP iha Farol Dili, Diretora Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun iha UNTL, Señora Dulce Martins da Silva. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Obrigada oportunidade. Loron di'ak ba telespetadór sira hotu. Ha'u hanoin katak ohin kondisaun di'ak hela. Estudante sira Graças a Deus, di'ak. Parese hein hela atu haree diretora ninia. Sin, graças a Deus. Diretora, hanesan ohin tópiku importante ne'ebé ita mensiona ba públiku atu asiste kona-ba edisaun ohin nian, hanesan tuir dadus ne'ebé ami asesu katak Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun nu'udar sentru peskiza no formasaun espesializada afiliadu no UNTL. Sentru ne'e funsiona ho supervizaun husi Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian, no dedika an ba promosaun igualdade jéneru, diversidade, inkluzaun no dezenvolvimentu sustentável. Mais ou menus, diretora, sé maka iha momentu ne'ebá hanoin atu estabelese sentru ida-ne'e, no iha sá tinan? Obrigada ba oportunidade. Entaun, hakarak esplika de'it katak, na verdade, iha UNTL, ita iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ita iha sentru lubuk ida, ne'ebé maka iha, tuir estatutu, iha kedan señór reitór nia okos. Entaun, iha sentru hirak ne'e, ida mak Sentru Estudu Jéneru. Ne'ebé mak ha'u mak sai hela diretora ba sentru ne'e. Entaun, sentru ne'e, na verdade, nia harii iha 2012, naquela altura, iha señór vise-reitór, señór reitór Aurélio nia tempu. Entaun, iha ne'ebá, iha hanoin ida atu halo estudu ida ne'ebé mak espesífiku ba jéneru, liuliu iha área hotu-hotu, ne'e mak haruka hili profesór sira hotu husi fakuldade hotu, ne'ebé reprezentante atu halo formasaun estudu jéneru ne'e, halai ba ida-idak nia área. Por ezemplu, iha komunikasaun sosiál, depois iha agrikultura, iha et cetera. Entaun, ha'u mós hola parte hotu iha altura ne'ebá, ami bá tuir formasaun iha bachelor iha New Zealand, depois hotu tiha ami kontinua fali ba iha UI. Naquela altura ita planu para atu iha sentru estudu ida, no mós depois iha kontinuasaun ba programa mestradu nian, ba asuntu jéneru. Ho nune'e hakarak atu forma profesór sira espesialidade ba área ida-ne'e. Mas depois liu tiha ida-ne'e, ami iha problema polítiku uitoan, entaun sentru jéneru ne'e taka tiha, taka tiha, ami sei to'o fali iha profesór João, reitór João nian, hahú loke fali, mas momentu ne'e hamutuk ho vise-reitór asuntu estudantíl, profesora Lígia nia okos. Entaun, jéneru la hamriik mesak, maibé em kolaborasaun iha profesora Lígia nia papél iha momentu ne'ebá. Agora, ohin loron, sentru ne'e harii mesak, entaun sentru ne'e iha kedan ha'u-nia estatutu hanesan sentru hotu-hotu, Sentru Estudu da Paz, Sentru Estudu Direitus Umanus, no Sentru Língua, no Língua Tetun, ne'ebé mak Sentru Língua Portugeza, ami iha sentru barbarak. Entaun, estatutu hanesan. Ne'ebé ida-ne'e mak ita-nia lala'ok to'o ohin loron. Hanesan ohin diretora dehan sentru ne'e estabelese iha 2012, depois paradu tiha tanba kestaun karik iha diferensas ideias ne'ebé akontese iha ne'ebá. Mais ou menus nia paradu ne'e karik durante mandatu tinan ida ka tinan rua ka tinan hira, depois nia funsiona fila fali. Hanesan agora. Programa hotu-hotu ne'ebé estabelese iha sentru ne'e karik bazeia ba desizaun nivel ida, ema dehan, reitorat ka nivel ida aas liu maka sentru ne'e hein ezekuta de'it ka, ou sentru ne'e iha nia planu maka hetan aprovasaun husi reitór? Na verdade, sentru ne'e, nia lala'ok, nia tenke hetan suporta, apoiu morál loos ona. Ne'e husi reitoria, ou tuir dalan legál ne'ebé iha. Maibé apoiu finanseira, ne'e mak ita sei alokasaun orsamentu ba sentru sei ki'ikoan momentu ne'ebá. Entaun, sei ki'ikoan, entaun sentru ida-idak tenke halo nia peskiza, no buka nia orsamentu rasik, aleinde osan uitoan ne'ebé ita hetan husi universidade. Ida-ne'e mak salah satu problema ida ne'ebé ami hasoru, ne'e politikamente ami tenke para uitoan. Entaun, iha momentu ne'ebá tanba kestaun liga orsamentu mak la iha, maka tenke para duni. Sin, sentru ne'e nia mai ho ninia, ema dehan sentru lukrativu ka, hanesan buka lukru ka, ou sentru ne'ebé fó nia dedikasaun ne'e hanesan gratuitamente? Na verdade, gratuitamente, mas komu buat hotu-hotu ita halo, hanesan ita iha hotu gastus. Por ezemplu, se ita bá peskiza ruma kan, la loos hanesan ita tuur-tuur bá de'it, iha transporte peskiza nian, orsamentu ita bá, karik ita presiza matadalan, iha dalan para guide ita, sai giaun ba ita-nia entrevista, por ezemplu, iha fatin balu komunidade sira la ko'alia Tetun, ko'alia sira-nia lian de'it, ita presiza tradutór ida, depois, ne'e, ita hela iha ne'ebá semana ida, semana rua. Entaun, buat sira-ne'e hotu kustu ida, publikasaun artikel, publikasaun peskiza sira-ne'e. Entaun, ne'e mak presiza, mas normalmente em kolaborasaun ho, por ezemplu, governu ka, ajénsia internasionál ka, hanesan parseira dezenvolvimentu sira, husi ne'e mak ita buka orsamentu hamutuk. Mas natureza akadémika. Oke. Sin. Diretora, sentru ne'e paradu tinan ida, rua, depois de eziste? Tinan haat ida. Tinan haat. Mas agora funsiona ho Funsiona ho di'ak. Di'ak, ho di'ak. Diretora, sentru ne'e mai ho ninia objetivu ne'ebé tuir dadus ne'ebé ita asesu katak mai ho ninia objetivu neen, ida maka promove formasaun no hasa'e kapasidade kona-ba igualdade jéneru. Ko'alia kona-ba tópiku ka programa ida-ne'e, hahú sentru ne'e eziste to'o oras ne'e, liuliu liga iha área ida promove formasaun no hasa'e kapasidade kona-ba igualdade jéneru ne'e, ninia funsionamentu la'o ida oinsá? Oke, ita iha formasaun, ita promove ba formasaun ne'e, ita iha matéria edukasaun sívika, iha kampus, entaun ita iha ne'ebá iha fakuldade 10 no kursu 40 resin, kursu ne'e, subject ka, ita dehan 40 resin. Entaun, iha kursu sira-ne'e, ita iha mata kuliah ida ne'ebé ita bolu edukasaun sívika. Iha laran ita ko'alia kona-ba direitus umanus, no iha laran mós iha tan sub ida kona-ba igualdade jéneru. Entaun ida-ne'e ba estudante tomak, ami iha departamentu mak balun mak seidauk iha, entaun tenta hela atu enkaixa tuir ida-idak nia programasaun matéria disiplinár sira, sira-nia departamentu. Ida-ne'e mak agora servisu hamutuk Sentru Direitus Umanus, mata kuliah ne'e ami prepara ona profesór sira ba edukasaun sívika ne'e, sira iha koñesimentu atu hanorin igualdade jéneru. Maibé, iha sentru nia papél mós, aleinde ida-ne'e, ita mós iha formasaun ba fakuldade ida-idak, ita bá fó formasaun mais ou menos iha, ne'e, kada fakuldade ita hakarak 100 pessoas, estudantes. Ne'ebé ita fó igualdade jéneru, fó koñesimentu kona-ba igualdade jéneru, tama mós ho matéria ba prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e mak ita agora la'o hela, para la'o hela fakuldade sira-ne'e, seidauk hotu, sei hela tan fakuldade haat hanesan ne'e. Hotu tiha mak ita foin tama fali ba formasaun ba profesór sira, ba funsionáriu sira, no mós ba ita-nia seguransa no cleaner sira. Entaun agora daudaun ne'e ba estudante de'it, Agora ami foku daudaun ba estudante. Hanesan ohin diretora dehan, enkaixa ona matéria kona-ba edukasaun sívika iha kada departamentu, liuliu ba ne'ebé eziste iha UNTL ne'e. Mais ou menus departamentu ida-ne'e hira ona maka daudaun ne'e enkaixa ona mata kuliah ka matéria ida kona-ba edukasaun sívika ne'e. Karik daudaun ne'e sei fokus liu ba iha eskola seidauk abranje, por ezemplu, abranje ba komunidade ka ba sosiedade ne'ebé daudaun ne'e ita-boot sira identifika karik presiza duni atu halo promosaun hodi ko'alia kona-ba edukasaun sívika. Sin. Ita iha sentru ida ne'ebé ita-nia, ita bolu departamentu be matéria transversais, mata kuliah umum. Ne'ebé iha mata kuliah umum ne'e, orsida mak jere profesór sira ne'ebé mak hanorin edukasaun sívika ne'e, tama hotu ba departamentu sira-ne'e. Agora dadus tomak atu hatene dehan hira mak tama ona, hira mak seidauk tama ne'e, husi departamentu ne'e, ne'ebá ha'u seidauk iha asesu, maibé husi ita preparasaun ne'e natoon ona ba atu hanorin edukasaun sívika ne'e. Maibé edukasaun sívika ne'e abranje luan liu ne'e. Foku liu ba direitus umanus. Ne'ebé iha área barak, jéneru ne'e hanesan parte ki'ikoan de'it ne'ebá. Maibé ho ida-ne'e mak ita hakarak fó tan luan liu, loke luan liu iha formasaun ida be kada fakuldade sein estudante ne'e. Ko'alia kona direitus umanus ne'e. Ko'alia kona-ba igualdade jéneru. Jéneru, ne'e. Ne'e fokus de'it, ami halo loron metade ida ba de'it asuntu jéneru ne'e. Metade, loron metade. Fakuldade hira mak daudaun ne'e hanesan matéria ne'e enkaixa ona hanorin hanesan, sai ona hanesan mata kuliah permanente iha fakuldade sira-ne'e? Ne'e ba direitus umanus ne'e fakuldade hotu-hotu iha ona. Iha ona. Só ke kursu balu mak iha, kursu balu seidauk iha. Oke. Tanba balu ne'e sei haree lai ninian atu enkaixa halai ba nia área ne'e oinsá. Por ezemplu, entaun tenke iha relasaun ho ninia área ne'ebé iha. Ne'ebé sei ami hamutuk atu haree fali silabus ne'e, atu halai ba sira-nia área ne'e oinsá. Oke, direitus umanus, ita haree em geral, maibé iha kada kursu, kada área ne'e sira ida-idak tenke fokus fali ba sira-nia área, estudu de kazu sira-ne'e tenke fokus fali ba sira-nia área. Oke, entaun profesór sira tenke prepara fali silabus buat sira-ne'e para hodi kontestualiza sira-nia área expert ne'e. Entaun hanesan ne'e, área edukasaun, área ekonomia. Entaun se edukasaun sívika ka direitus umanus liga ho área ida-idak nia ekonomia. Área, por ezemplu, ekonomia, direitu, ou sei lá, agrikultura, enjeñaria, saúde mós, saúde. Saúde lebih sensitivu liu. Tanba ne'e ema ne'e, direitu ema ne'e ba, direitu ba asesu. Moris, ai-moruk, buat sira-ne'e, ne'ebé ita sei haree ida-ne'e ho kuidadu. Mais ou menus to'o oras ne'e, depois de funsionamentu sentru formasaun funsiona ho programa ida kona-ba promove formasaun no kapasidade hahú funsiona loloos ne'e, ne'e iha tinan kotuk ka ou tinan rua tolu ona? Depois de paradu tinan haat ne'e. Ita foin hahú tinan kotuk. Entaun foin tinan kotuk mak foin hahú. Tinan kotuk, tinan ida-ne'e, foin ha'u bá iha abríl ne'e. Entaun ita foin hahú, ne'ebé ita halo ona sosializasaun ba jéneru, igualdade, formasaun igualdade jéneru, ou violénsia bazeia ba jéneru ne'e, ita halo ona hamutuk fakuldade neen ona. Fakuldade neen, ita sei iha tan fakuldade haat para atu kontinua. Ne'ebé ita iha ne'e. Depois tuir fali mai fakuldade sira-ne'e hotu tiha, foin ita tama fali ba profesór sira, pesoál administrativu sira, et cetera, tuir mai. Ne'e bele iha tinan, ne'e tinan oin. Depois de kompleta de fakuldade haat ne'e maka. Sin. Karik bele tinan oin. Diretora, mais ou menus, husi programa ida promove formasaun no hasa'e kapasidade bazeia ba igualdade jéneru ne'e. Mais ou menus to'o oras ne'e, ema hira maka, estudante hira maka sai hanesan benefisiáriu husi programa ita-boot sira, sentru formasaun ne'e? Ami target 100, ne'e? 100 ba pessoas, estudante 100 pessoas, berarti 100 pessoas ne'e kali enam, 600 ona. Se karik ita ne'e kasar de'it, draft kasar de'it, mas balun Klaru ke balun liu husi 100. Fatin balun liu husi 6, liu husi 100. Entaun berarti bele liu 600 resin hanesan ne'e ami fó ona ba estudante sira. No iha ami-nia sensibilizasaun sira mós, formasaun sira mós, ami hatete katak ne'e hanesan TOT ida. Sira bá hatutan tan sira-nia kolega maluk sira. Ne'e para sira ne'ebé sira mesak mak aprende de'it, maibé sira mós hanesan. Loos. Depois Senadu sira mós ke sira halo sira-nia programasaun ruma mak kona-ba ida-ne'e, sira mós bele sai fali treinadór ba sira-nia kolega sira iha estrutura ka, ou iha fatin sira ne'ebé mak sira bá halo atividade. Diretora, promosaun, promove formasaun ne'e sei iha ligasaun ho prevensaun violénsia, hanesan ohin diretora dehan ne'e. Iha área ida prevensaun violénsia bazeia ba jéneru ne'e, daudaun ne'e, sentru hola nia papél ida oinsá? Sentru fó informasaun kona-ba violénsia mak saida, violénsia bazeia ba jéneru mak saida. Entaun, durante ami la'o ne'e, ami halo diseminasaun ida-ne'e. No sentru mós iha focal point, ne'ebé mak profesór ida kada fakuldade, ami fakuldade 10. Entaun ami iha gender focal point ne'e, ema na'in 10. Entaun iha ne'ebá, diseminasaun ba violénsia bazeia ba jéneru ne'e, hotu-hotu iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e. Aliás, profesór sira-ne'e ajuda suporta iha baze, iha kada fakuldade. No ami espera mós, Senadu Estudantil mós suporta ami iha ba sosializasaun violénsia bazeia ba jéneru. Ne'ebé karik akontese, por ezemplu, akontese buat ruma, ou ka ne'e, ami servisu hamutuk ho Senadu Estudantil, ho profesór focal point, no mós ami iha vise-dekanu asuntu estudantil, mós ho hamutuk ho jéneru, servisu hamutuk. Ne'ebé buat ruma karik ami koordena hamutuk. Entaun iha programa ida-ne'e, sensibilizasaun no mós semináriu ka, hodi esplika ka, hodi hato'o informasaun kona-ba estudante kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ne'e de'it. Sin, bazeia ba jéneru, ne'e. Ne'ebé violénsia ne'e iha tipu oioin ne'e, iha buat barak, iha sira ho sira bá baku malu ka, por ezemplu, hadau malu helm ka, ou lapizeira ka, buat ki'ikoan sira-ne'e. Ne'ebé sempre akontese iha arredores kampus ne'e. Arredor kampus ne'e, ne'e ami be, ne'e inklui mós ho violénsia be, abuzu seksuál. Abuzu seksuál mós ami atende hotu. Entaun, husi ki'ikoan to'o boot. Ne'ebé iha kampus ne'e ami iha labarik joven sira barak, iha kazu balu ne'ebé mosu. Kazu iha ne'e iha duni, sin. Bainhira mosu kazu ki'ikoan, por ezemplu, hanesan violasaun bazeia ba jéneru ne'ebé akontese, hanesan violasaun ki'ik-ki'ik ne'ebé akontese ne'e, sentru mak sai hanesan responsavel atu rezolve sira-nia problema ne'e. Ami la sai, na verdade, iha universidade ami iha ekipa. Maibé sentru nia papél mak disemina saida mak ne'e, atu sira hatene, hodi proteje an, no mós bele proteje maluk sira hotu. No fó hanoin ba malu, ne'e? Katak ida-ne'e labele, ida-ne'e krime, ita labele halo. Entaun, obrigasaun estudante hotu, profesór no traballadores sira hotu ne'ebé mak iha ne'ebá, ita tenke hatene para hodi oinsá haree karik labele dehan fali, bikan kanuru baku malu, lae, ida-ne'e la di'ak, ne'e krime. Ne'ebé ita tenke lori buat ne'e ba leten. Ba leten quer dizer, mai ami ekipa ida. Se mai keixa iha ami, sira sei halo keixa mai ami. Karik hamutuk ho Senadu, sira mai buka sentru jéneru, ami sei fó dalan ba sira. Nah, ou sira bá liu fali vise estudantil, dekanu estudantil mós bele, sira bá iha ami-nia provedoria ba asuntu estudantil mós bele. Ne'e ami iha ami-nia padre, Ne'ebé iha liña koordenasaun servisu. Sin. Entaun, ne'e, iha padre kapelaun nia servisu, iha ne'ebá psikolojikamente, ne'e, padre apoiu, depois hotu mak ida-idak halo rekomendasaun, kazu ne'e atu lori ba liu leten, entaun ami tama iha buat ida ita bolu Konsellu Disiplinar UNTL nian. Oh, ne'e kazu ida para rezolve kazu ida ne'ebé konsidera hanesan nivel aas mak bele foti. Nivel aas mak foti, halo sira tuir mai halo investigasaun, foti provas, depois foin foti desizaun finál ba autór krime sira. Ne'ebé kazu ki'ik sira ne'e sentru vítima sira. Kazu sira ki'ik-ki'ik ne'e sentru bele rezolve rasik hanesan hirus malu. Se buat ruma ita rezolve hanesan, ne'e bele. Maibé iha kazu balu mak ami tenke haree mak ne'e grave, entaun ami hotu tuur hamutuk ita, ne'e. Sira ne'ebé mak sentru bele rezolve, sentru rezolve. Diretora, ko'alia kona-ba haburas diálogu akadémiku no komunidade. Iha programa ida-ne'e, mais ou menus, sentru depois de estabelese iha 2012, paradu tiha iha tinan haat, no agora funsiona, refunsiona fila fali. Iha programa ida-ne'e mós importante, liuliu kona-ba diálogu akadémiku ne'e. Ne'e programa importante saida mak ita-boot sira halo iha ida daudaun programa diálogu akadémiku ne'e? Diálogu akadémiku ne'e ami bolu baibain kafé jéneru. Ami halo kafé jéneru ne'e, hanesan talk show, ne'ebé ka semináriu ruma, ne'ebé ami halo iha ami-nia kampus, ne'ebé bazeadu ba tópiku sira ne'ebé halai ba gender. Ne'ebé iha ne'ebá ita diskusaun, mas diskusaun akadémika. Ne'e bele bolu parte iha báziku, hanesan NGO sira, governu sira, estudante, profesór sira ne'ebé mak iha área, ami tau hamutuk para halo diskusaun akadémiku ida kona-ba asuntu ida. Asuntu ida. Baibain durante ne'e halo, mais ou menus halo dala hira ona, eh? Depois asuntu ida ne'ebé interesante liu ne'ebé sentru halo, hodi halo debate sira-ne'e. Ne'e asuntu importante ida ne'ebé ita-boot sira konsidera importante, mak bazeia ba jéneru ne'e de'it ka oinsá. Depois, husi rezultadu de diskusaun ne'ebé ita-boot sira halo ne'e, depois lori ba ne'ebé sai hanesan referénsia ruma. Ida-ne'e ami halo, klaru ke asuntu barak ona. Iha tinan kotuk ne'e, iha tinan lima nia laran, ne'e ita iha hamutuk ho gabinete vise-reitór estudantíl, ho ida-ne'e ami halo kafé jéneru, temátiku barak loos kona-ba. Mas ida ne'ebé mak ami gosta liu iha tinan kotuk ne'e mak kampus seguru. Kampus seguru ne'e ami aprezenta, ida-ne'e buat foun ida ne'ebé mak UNTL kria para ne'e terminolojia ida foun ne'ebé mak ita-nia kampus hasai ne'e mak kona-ba kampus seguru para oinsá proteje labarik sira husi moris iha kampus, komunidade akadémika hotu ne'ebé moris iha kampus ho seguru. Ne'e mak bazeadu ba buat sira ohin ita esplika antes. Asédiu, sira-ne'e. Asédiu, moris seguru, por ezemplu, se karik hariis-fatin ladún be di'ak ou ladún seguru ba sira. Liuliu kondisaun la fahe feto mane ka. Fasilidades aprendizajen ne'e. Ahi la lakan iha kampus, wainhira la lokraik ka, ne'ebé mak la fó seguransa ba sira. Ema na'ok hela, sira-ne'e hotu, ami ko'alia kona-ba kampus seguru. Maibé ami fokus liu mak ida asédiu seksuál ne'e mós maka'as tinan kotuk, entaun labarik sira foin brani atu ko'alia sai, buat sira-ne'e. Ne'ebé tinan lima ba kotuk ne'e kona-ba kampus seguru ne'e. No tinan ida-ne'e mós, mandatu ida-ne'e reitór Jumiano nian ne'e mós, nia halo statement ona katak zero toleránsia ba, liuliu ba asédiu seksuál iha kampus. Ida-ne'e mak agora ami kontinua nafatin ko'alia kampus seguru ne'e. Ami seluk temátika barak, por ezemplu, partisipasaun feto nian iha dezenvolvimentu, ne'e ami bele loke, depende tema ami foti, bele halai ba ekonomia, bele halai ba vida sosiál, bele halai ba enjeñaria, buat sira-ne'e. Ne'ebé lubuk ida ona. Diretora, ko'alia kona-ba kampus seguru liuliu tema ida hanesan diretora dehan ne'e, estudante sira daudaun ne'e bele ko'alia sai ona. Karik sira hetan diskriminasaun ka ameasa ruma sira bele fó sai ona. Ne'e rezultadu di'ak ida husi sentru ne'e mós. Sin. Sentru nia estabelesimentu husi. Sin, sin. Ida-ne'e absolutamente sentru nian mós kooperasaun ho provedoria estudantíl ne'e mak be ami ho hamutuk ho padre kapelaun ne'ebé mak nia suporta loos iha aspetu psikolojikamente. Entaun, porque kuandu akontese ona estudante sira moris iha presaun, sira bá eskola ne'e sira sente ta'uk, la brani atu ko'alia sai ba ema ida, tanba hanoin dehan buat ida-ne'e, ne'e la seguru ba nia. Entaun ida-ne'e halo sira hanesan moris iha under pressure. Iha presaun ne'e okos. Entaun ne'e halo sira komesa, ne'e, ita enkoraja ona sira. Sira mós hatene dehan kuandu ó halo mai ha'u, buat ne'e ha'u la gosta, ne'e asédiu ona. Entaun, ha'u labele simu de'it wainhira ha'u la gosta. Entaun, se ha'u sente la nyaman, ha'u tenke dehan ida-ne'e ha'u la gosta, no ha'u tenke kesar. Entaun agora estudante sira fiar an liután. Uluk ne'e hanesan sira hanesan, sira hanesan hanoin dehan atu bá ne'ebé loos, hanesan perdidu hela no kamiñu, ne'e? Agora sira fiar an loos. Agora sira fiar an. Sira hatene ona, kolega sira mós enkoraja, yo, bá de'it, bá de'it. Ne'e ladún di'ak. Diretora, prodús no habelar koñesimentu kona-ba jéneru, diversidade no inkluzaun. Iha programa ida-ne'e husi objetivu sentru nian daudaun ne'e la'o ida oinsá? Ami la'o ona, ami hanoin atu prodús ne'e, ami hanoin hanesan ohin ita ko'alia, ohin ita husu pergunta ida-ne'e. Depois de halo semináriu ne'e, saida mak atu mosu husi ne'e. Ne'ebé rezultadu husi semináriu ne'e. Sin. Entaun, tinan kotuk ne'e, ami halo duni peskiza sira-ne'e, hakerek duni. Maibé, iha tinan ida-ne'e, mandatu foun ne'e, ita hanoin atu publikasaun de'it. Publikasaun buat sira ne'ebé mak ita estudu no halo. No publikasaun ne'e ita hanoin atu nasionál i mós internasionál. Hakarak fó sai ne'e ba liur mós. Tanba durante ida-ne'e ami hanesan orsamentu ladún iha, entaun ami fokus de'it iha laran, halo semináriu hotu-hotu ona ami halo de'it relatóriu badak ida, ami la halo publikasaun. Ne'ebé agora ne'e ami hakarak publikasaun ne'e mak buku, livru, ba ami-nia profesór, estudante sira ne'ebé mak hakerek iha área jéneru, no mós artigu sientífiku sira ne'ebé mak ami bele publika iha jornál internasionál ho nasionál. Oke. Maibé ba sira-ne'e depende orsamentu. Ne'ebé iha parseiru ruma mak hakarak mai servisu ami ba publikasaun, ami agradese loos ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak sai dezafiu di'ak ida. Maibé tenke lobi maka'as. Sin, ne'e servisu boot ida ba oin. Diretora, karik seidauk hanoin atu lori sentru ne'e sai husi arredores UNTL nian? Ami la'o daudaun ona, iha fulan ida-ne'e, ami tenta ba halo diseminasaun igualdade jéneru ne'e, jéneru ne'e rasik, ba to'o iha komunidade sira rurál. Entaun komunidade sira mak sai ona benefisiáriu? Sin, ba benefisiáriu. Entaun, liuliu joven sira, joven sira SMA, SMP, ami ba iha suku ruma ne'ebé ami ba halo peskiza, kalan ne'e ami halo kedan konvivénsia ho sira, ami hato'o matéria, fahe matéria kona-ba jéneru, no violénsia bazeia ba jéneru, ne'e para sira hatene no, ne'ebé ami halo ona suku ida, iha Ermera, iha Maudiu, ho Uniaun Agrikultór sira, iha sira-nia sentru, ami ba iha ne'ebá, fó formasaun ba sira, no ami hanoin mós atu ba tan iha Baucau, iha Loilubu nian, ne'e mós, tinan ida-ne'e. Oekusi, sin, tinan ida-ne'e. Ne'ebé iha lista oioin, depende ami ba tun ba halo peskiza, ami mós aproveita halo sosializasaun ba. Entaun, aproveita peskiza ne'e lori kedas ho programa sira seluk ne'ebé daudaun ne'e iha sentru nian. Sin, ami fó kampus, ami fó ba kampus, ba komunidade. Só ke iha komunidade, ezemplu sira-ne'e ami bazeadu ba komunidade nia situasaun iha ne'ebá. Iha kampus karik ami-nia ezemplu sira-ne'e bazeadu ba ami-nia kampus nia problema sira. É para fasil liu atu sira bele komprende. Sin, sin. Oinsá sira-nia koñesimentu bainhira sentru, ekipa tun ba aproveita peskiza, maibé sensibiliza mós informasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru. Bazeia ba ita-boot sira-nia relatóriu, mais ou menos, ita-nia komunidade sira-nia koñesimentu kona-ba asuntu ne'e rasik oinsá? Depois ita-boot sira halo sensibilizasaun informasaun ruma. Ita, na verdade, ita halo tinan barak ona. Ita halo tinan barak ona kona-ba ida-ne'e. No ita-nia, iha governu, ita sekretáriu Estadu ida be fokus de'it ba ida-ne'e, asuntu jéneru ne'e. Sin. Maibé, na verdade, iha realidade ba kraik ne'ebá ne'e, komunidade barak, labarik sira boot ohin loron ne'e, sei nafatin, sei hetan difikuldade ne'e atu define jéneru ne'e. Entaun, ha'u hanoin kontinuidade, porque labarik sira joven ohin loron, sira boot hotu sira harii uma-kain, depois jerasaun ne'e kontinua, ne'e, no? Sira kontinua. Entaun, ita kontinua, formasaun ne'e sempre kontinua. Jerasaun ita forma ne'e, depois nia kaben tiha jerasaun sira mai fali, mai fali. Ne'ebé programa ne'e kontinua, kontinua nafatin. Ne'ebé ha'u hanoin koñesimentu komunidade ne'e nafatin ita fó. Fiar katak aleinde ami, iha mós instituisaun barak ne'ebé mak servisu iha área jéneru, ne'ebé sira mós fó hotu. Maibé suku sira ami bá ne'e, sira seidauk hatene. Labarik joven mós seidauk hatene, sira, oke. Igualdade jéneru hanesan ne'e, maibé iha implementasaun ami-nia uma laran araska loos, ne'e oinsá mak ne'e. Mana sira bele fó hanoin took. Entaun, ida-ne'e hanesan, ita bá diskusaun ho sira, sira hato'o sira-nia difikuldade, maibé ita rona. Kada kultura, ne'e, kultura diferente. Sin. Fatin balu ami bá, kultura balu, patriarka maka'as, katuas balu modernu, hanesan urbana sira-ne'e, oin seluk, rurál sira-ne'e, oin seluk. Ne'ebé implementasaun igualdade de jéneru ne'e komesa muda tuir ida-idak nia situasaun. Situasaun, iya. Ne'e ida. Ikus liu kona-ba hametin parseria, hanesan ohin diretora dehan tenke buka tan parseria ho instituisaun balu para implementa programa lubuk ida ne'ebé daudaun sentru iha. Hametin parseria no rede servisu nivel nasionál no internasionál. Berarti boot ona, nasionál no internasionál. Sin. Ida nivel nasionál ne'e mais ou menus agora daudaun oinsá, no nivel internasionál ita haree katak daudaun ne'e ita mós tama ona, sai ona hanesan nasaun membru ASEAN. Karik sentru nia papél importante atu hametin parseria ho nivel ida internasionál. Nivel ita haree nasionál, oinsá ohin ha'u dehan tiha ona, ami servisu hamutuk ho governu, NGO sira, ajénsia dezenvolvimentu sira ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran, hanesan UN Women, UNDP sira, ho tan. PDHJ. PDHJ, sá, Foco Peers, ne'e ami servisu hamutuk ne'e kontinua, karik programa ruma ami bá malu, maibé hanesan internasionál, ita iha ona agora, ita iha komunidade ASEAN sira ne'ebé mak sira komesa ona fó konvite mai ita. Tanba antes ita tama ladún, konvite ladún iha. Mas agora sira komesa fó konvite, sira husu ita atu partisipa iha diskusaun ruma ne'ebé mak problema asuntu jéneru nian ne'ebé mak rejionál, no mós peskiza ruma sira hakarak hatene kle'an liután ba Timor nia situasaun jéneru ne'e oinsá. Entaun ida-ne'e ita, ho nune'e mak ita hakarak halo peskiza sira-ne'e, depois ita bele halo artigu sira internasionál para sira mós bele asesu. Liuliu hanesan komunidade ASEAN sira-nian. Entaun ita agora iha kooperasaun ho Lahore University, ne'e iha, sá, iha Pakistan. Depois ita iha tan Universidade Mahidol, iha Thailand. No ita iha regional meeting sira hanesan SEAPSI, SEAPSI ne'e fokus ba ASEAN. No mós ita iha tan, como se chama? Concern, jornál ida naran CERN, ne'ebé halai ba direitus umanus, ne'ebé nia cover hotu ba igualdade de jéneru. Ne'ebé husi ne'e ita link iha ona. Agora, na verdade, mak oinsá ita pur iha prátika, ita-nia, motiva ita-nia dosente, ita-nia estudante sira hakerek no aprezenta semináriu no publika. No ita bele lori sira ba internasionál mós. Tanba ema iha liur ne'ebá, ema hamrook hela kona-ba Timor nia situasaun jéneru iha rai-laran. Entaun, oinsá ita bele lori ida-ne'e ba ita-nia be network ASEAN ne'e, pelumenus ita-nia rejionál uluk tiha lai ba, mas depois ita hanoin tan ba Europa ka, ou sira seluk. Agora daudaun sentru tenke esforsu duni. Sin, sin. Diretora, ikus liu maka kona-ba progresu no dezafiu. Ezisténsia sentru ne'e 2012, agora 2026. Progresu saida maka sentru ne'e atinje, liga ho ninia objetivu ne'e ne'ebé ohin ita halo diskusaun? Progresu, ita iha kampus laran progresu di'ak ona, ohin ita dehan. Ita iha programa Kampus Seguru ne'ebé mak hafanu estudante sira hotu-hotu iha koñesimentu di'ak kona-ba igualdade de jéneru, no mós violénsia bazeia ba jéneru, ne'e di'ak tebes. Mas depois ita iha fali programa ba komunidade sira, agora ita implementa ona, ita iha kafé jéneru, no ita komemora loron komemorativu sira ne'ebé mak ho tema jéneru. Entaun, liu finaliza 20 de maio, ami halo komemorasaun loron 20 de maio iha kampus, mas ami liga ba tema nasionál, ba, liuliu halai ba jéneru. Agora ita iha tan loron FALINTIL ho loron konsulta populár, mas ami halai ba tema kontribuisaun reziliénsia feto iha funu, to'o mai feto ohin loron ba dezenvolvimentu. Ida-ne'e mós ami-nia asuntu ne'e muda ba kontribuisaun ba pás, iha ita-nia, ne'e. Haree ho uluk be jéneru nian. Depois, ne'e ba, ne'e kontribuisaun husi diskusaun semináriu sira-ne'e ho talk show, kafé jéneru ne'e maka ne'e. Hotu tiha ami fokus fali ba publikasaun sira-ne'e. Ne'ebé ami planu atu halo simpóziu ida, fokus ba ne'e sei iha outubru, sei ba estudante ou profesór sira ne'ebé mak hakerek iha área jéneru nian. I pelumenus ida-ne'e atu sai livru ida, maibé ida-ne'e sei akontese iha outubru. Ida-ne'e hotu mak agora ami alkansa ona, agora ita iha ona koñesimentu iha rejionál mak enkontru rejionál ASEAN nian ne'e, ita partisipa ona tinan-tinan iha reuniaun ida ita bolu academic freedom, ne'e husi Timor nian ha'u mak reprezenta, entaun tinan ida ami hasoru malu iha Thailand dala rua. Ida-ne'e ita ko'alia kona-ba saida mak akontese iha kampus, liberdade de espresaun iha kampus, kona-ba asuntu sira hanesan violénsia bazeia ba jéneru sira-ne'e, tama hotu iha academic freedom ne'e. Ne'e ami iha liña ida-ne'e, ne'e rejionalmente kada tinan ami enkontru, ida fó apoiu ba malu. Liuliu komunidade sira ne'ebé mak moris hela, komunidade akadémika sira ne'ebé mak moris iha presaun hanesan komunidade akadémika iha Myanmar ho Indonézia. Tanba sira iha sistema militár, entaun sira mós hetan presaun. Entaun Timor nia prezensa ne'ebá ita apoiu, ita rejionalmente profesór sira ne'ebá apoiu ba academic freedom ne'e, ba komunidade sira ne'ebé mak sofre hela. Ne'ebé meeting ne'e ita bá partisipa, no mós iha, ne'ebé hanesan achievement, ita-nia achievement, ita-nia alkansa ne'e di'ak uitoan ona. Rejionalmente di'ak ona, agora ita haree took se Lahore University ne'e mak ita iha kooperasaun, di'ak liután ba oin, ita buka tan liña sira hanesan SEAPSI ne'e mós, mak HIDOL nia link ba direitus umanus ne'e halai ba jéneru mós ita iha link di'ak ona. Ne'ebé ba oin ne'e Eropa mak ita seidauk iha koneksaun, mas se ita ba oin buka dalan sira, agora ema ruma rona ita-nia konversa ne'e karik. Ba oin ne'e se Uniaun Eropa sira ka husi. Ita iha Global Campus, mas Global Campus iha Itália ne'e fokus liu ba direitus umanus. Direitus umanus, la fokus ba jéneru, mas dala ruma kuandu sira husu ami atu kontribui papél ka semináriu ruma ka hakerek ruma kona-ba jéneru, ami haruka ba, mas sira-nia base ne'e iha loos ba direitus umanus. Ne'ebé la, ne'e, la cover. Mas se iha oin ba iha futuru koordenasaun husi Uniaun Europeia sira ka husi parte sira seluk ne'e di'ak liután. Ita foin hahú buat ruma ne'e sempre iha dezafius. Sin, sin. Ha'u hanoin katak dezafius pasti iha. Sin. Liga orsamentu sira-ne'e. Orsamentu, koñesimentu, formasaun. Rekursus umanus mós. Rekursus umanus ne'e. Por ezemplu, língua ho formasaun peskiza, liuliu foku fali ba AI ne'e. Ida-ne'e mós sei servisu boot ida ba sentru atu forma ita-nia peskizadór sira iha koñesimentu ba oinsá peskiza ho dezenvolvimentu AI ne'e. Nia di'ak, nia la di'ak, ida-ne'e planu ba oin ita tenke iha formasaun ida tan kona-ba ida-ne'e. Sin. Ba ita-nia profesór peskizadór sira. Ita espera katak ho ita-nia konversa ne'e, tanba ita-boot sira-nia papél ne'e, ne'e kontribui maka'as ba ema dehan igualdade jéneru. Sin. Ita espera katak ho konversa ne'e Sekretáriu Estadu Igualdade bele haree. Sin. Ne'e bele tau iha planu prioridade iha tinan 2026 ne'e. Sin, sin. Ikusliu, diretora nia mensajen ba liuliu ba sentru, mós ba estudante sira, atu fó kontribuisaun ba funsionamentu sentru peskiza UNTL, liuliu ita-boot, sentru ne'ebé ita-boot lidera ne'e. Sin. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, iha sosiedade ida, ita iha problema oioin mosu ne'e. Maibé problema sira-ne'e la signifika katak ita la iha solusaun. Klaru ke ita iha sosiedade ne'ebé mak dezenvolvidu liu, sosiedade balu mós sei la dezenvolvidu. Por ezemplu, sei iha hela prosesu dezenvolvimentu nian. Entaun, por ezemplu, ita iha área rurál, ita iha área urbana, entaun, realidade sira-ne'e diferente iha komunidade sira. Entaun, saida mak akadémiku sira halo ne'e mak oinsá ita atu hatuur dignidade umana ne'e iha klaran. Quer dizer, ita tenke proteje ita-nia ema sira. Katak buat ne'ebé la loos, por ezemplu, violénsia sira ne'ebé mak akontese ita-nia uma laran, ita labele dehan ne'e bikan baku malu. Katak ne'e krime, krime. Ita tenke, estudante, profesór, ka ema ruma ne'ebé mak haree, entaun iha nia uma, ka entaun iha eskola, iha nia uma ka iha nia eskola, bele halo servisu hamutuk para diminui ka halo lakon violénsia sira-ne'e. no fó oportunidade ba ema hotu atu iha nia direitu, no inkluzivu, tratamentu hanesan ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e importante. Katak ita hotu hakarak sosiedade ne'ebé mak di'ak, inkluzivu ba ema hotu, la esklui ema ida, no mós ita bele dezenvolve liután, hatuur mane ho feto, hetan oportunidade hanesan, no proteje ita-nia ema sira. Liuhusi foti ita dignidade umana ne'e. Obrigada. Dala ida tan obrigadu barak ba Diretora Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun UNTL, Señora Dulce Martins da Silva, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi halo diskusaun kona-ba tópiku ne'ebé importante, maka importánsia husi ezisténsia Sentru Peskiza no Formasaun Espesializada iha UNTL. Obrigadu barak ba ita, ba ita-boot. Obrigada ba oportunidade. Maluk sira, sentru ne'e ho nia vizaun maka sai hanesan sentru nasionál no rejionál ba ezisténsia iha koñesimentu, kapasitasaun, diálogu no peskiza kona-ba jéneru, diversidade no inkluzaun. Misaun importante ne'ebé maka sentru ne'e iha maka prodús no habelar koñesimentu sientífiku, promove edukasaun no peskiza, no kria espasu ba diálogu kona-ba jéneru no diversidade no inkluzaun. Ita espera katak ho ezisténsia sentru ne'e nian sei kontribui liuliu hasa'e kapasitasaun rekursus umanus, tanba atu dezenvolve nasaun ida, rekursus umanus sai xave importante atu fó ninia kontribuisaun hodi dezenvolve iha área hotu-hotu. Ba edisaun ohin nian importante liu atu fó kontribuisaun iha área peskiza sientífika, no mós promove igualdade jéneru. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.